Y nos tin Su Excelencia Minister President di Aruba Sra. Evelyn Wever Croes cu un honor tambe awe a corona nos Miss Supranacional 2024 2025. Cuanto nos emociona unda cu a corona nos prome Miss Supranacional Aruba. Wel, e ta un honor y un placer naturalmente di ta aki nana y di por a efectua e acto di coronacion, especialmente mirando e hecho cu ta e prome biaha cu Aruba ta bay participa na e certamen aki nana y nos tin un candidata hopi bon prepara. Y cu hopi gana. Y esey claro, semper unda cu mi por duna un sosten, maske ta un sosten emocional so, mi ta ey pa mi por haciele. Mi ta, mi, pa mi ta importante tambe pa no solamente ta ey presente, pero tambe pa desea tur cos bon. Y manera como a bisa recorda tur esnan cu ta participa na certamennan asina cu cada un ta embahador di Aruba. Y unda cu bo bay, tur hende ta wak, ah, y nan ta Aruba, ke men nan ta spera, nan ta, nos, nos tin, nos a pone nos standaardnan hopi halto, y nan ta spera cosnan grandi di Aruba. Y Rashida ta definitivamente lo por deliver esaki tambe. Dus pa mi ta un honor, mi ta gradici e organisacion pa invita mi, mi ta gradici e organisacion pa organisa esaki, pa sigui prepara nos hobennan pa participa na certamennan, pa representa Aruba dignamente. Mi ta desea Rashida hopi hopi exito den e simannan e lunanan nos dilanti tene certamen cu lo tuma lugar na juli di e aña aki. Hopi hopi exito. Y tambe algun palabranan di conseho pa loke cu ta tur e damitanan cu ta mirando nos tambe, apesar cu nos tin un dama como Prome Minister di Aruba y tambe un dama cu ta bay representa Aruba como Miss Supranational 2024. Wèl, bo sa manera mi a bisa, no? Promé, ántes mi no tabata sa kiko tur ta kome i bebe, mi no ta bisa den sertámen, mi mes no a lanta serka di sertámen, no a partisipá ni nada. Pero mas i mas mi ta realisá ku ta un trabou hopi grandi ku ta wòrdu hasí. Nos hóbennan ta wòrdu prepará na diferente manera, dus naturalmente nan mes tin ku prepará nan mes personalmente, pero tambe konosementu i habilidatnan ku nan tin mester pa nan por representá Aruba dignamente. Subi un tarima sigur internashonal no ta nada fásil. E no ta un kos ku bo ta lanta kuné mainta bo ta kla pa hasi atardi. Ke mester ta tuma hopi hopi preparashon i dedikashon i konosementu ku nos kandidatonan tin mester di Aruba, di kosnan ku ta sosodé na Aruba. Parti hopi importante i ku mi ta haña hopi bunita ta ku hopi biaha nan ta envolvé nan mes riba temanan sosial pa nan por riba un òf otro tema ku ta serka di nan kurason pa nan por trese esei padilanti tambe den e sertamen. Mi tin un rèspèt enorme pa e kandidatonan ku ta prepará nan mes pa esaki. E organisashon ku ta yuda nan, nan famianan ku ta sostené nan. Rashida mes ta un studiante di lei di di tres aña na universidat, ke men e no ta un kos ku e no tin nada di hasi, pero asina mes e ta hasiel, mi ta kere p'e e ta un soño personal, pero tambe e ta sigur un challenge ku e ke demostrá ku e tambe por representá Aruba dignamente. Mi ta desea tur klase éksito. Masha masha danki, Minister Presidente. Danki.